Ada apa nih? Ada apa Mas John? Ini dia unit senapan PCP Bocap Glory full CNC. Dan untuk ininya ini ada 9 unit di gudang kita. Dan untuk spesifikasinya di sini untuk arahnya kisaran panjang 60 cm, punya tabung 500 cc, dan untuk jamnya sudah full CNC. Dan untuk sistemnya di sini sudah dilengkapi dengan safety trigger di bagian samping seperti ini. Untuk unitnya di semua unit Glory sudah dilengkapi dengan safety trigger seperti ini, jadi berbeda dengan yang lain. Lalu untuk rel bagian atas berukuran 22 bisa dilepas, dan untuk bagian bawahnya ukuran standar ukuran 11 dan 12. Untuk unitnya di stok 9 unit di gudang kita. Oke, nah untuk harganya sendiri berapa sih Mas John? Untuk harganya sendiri 6 juta rupiah untuk unitnya saja, dan 6,3 untuk full set teleskop. Nah, kalau untuk caranya sendiri supaya para bediler yang ada di rumah bisa mendapatkan unit senapan Bocap Glory full CNC ini gimana sih caranya Mas John? Langsung saja hubungi nomor DS kita yang ada di bawah sini. Oke, mantap. Unitnya ready ya teman-teman bediler. Jadi bisa untuk langsung diorder sekarang juga. Tersedia 9 unit yang belum bertuan. Langsung monggo cus Japri CS kami. Sekian. Terima kasih.